Dijital İşler'e hoş geldiniz. Bu haftanın ilk videosu IKEA'ya ait. IKEA, Norveç'te iPad kataloğunun tanıtımı için bölümü isimli yeni bir ürün çıkarmış. Norveççe'de dokunmak anlamına gelen bu ürün sadece iletken bir ip ve iğneden oluşuyor. Soğuk iklimde yaşayan Norveçlilerin kar eldivenleriyle bile iPad ekranına dokunmasını sağlayan bu ürünü birlikte izliyoruz. American Express, kart sahiplerine indirim kazandırmanın en kolay yolunu Twitter ile bulmuş. Kampanya dahil olmak için öncelikle kartınızı Twitter hesabınızla senkronize etmeniz gerekiyor. Daha sonra kampanyaya dahil olan ürünleri kartınızla satın alırken ürünün hashtag ile birlikte tweet attığınızda indirim otomatikman kartınıza yükleniyor. Videoyu izliyoruz. Every day you tweet about the things you love. But what if those tweets could be more than just tweets? Now, when you sync your eligible American Express card with Twitter, tweets about the things you love can save you money on the things you love. Here's how. First, sync your eligible card with your Twitter account at sync.americanexpress.com/Twitter. Of course, your account information will be kept totally private. Then, be on the lookout for special offer hashtags. They could come from American Express or the brands and people that you're already following. Simply tweet the hashtags to have the offer loaded directly onto your synced card. Now, go use your synced card as you normally would. The savings will be applied as statement credits onto your account. No coupons, no printouts, no promo codes. It's that easy to sync, tweet, and save with American Express. To start saving on what you love, head to sync.americanexpress.com/Twitter. Avustralya'daki Domino, Facebook'ta Sosyal Pizza isimli bir uygulama çıkardı. 500 bin fanından her gün en çok oy alan kenar, sos ve malzemeler bu sosyal pizzaya eklenecek ve bir hafta sürecek kampanyanın sonunda ortaya çıkan pizza Domino's'un gerçek menülerinde yer alacak. Videoyu birlikte izliyoruz. Pizza. It's a social thing. Some say it's the world's most social food. That's why we've created the world's first social pizza. Over 7 days, we'll let our Facebook community create it. Each day you decide on things like crust, sauce, and toppings. The most popular choice is added to the pizza. And when that week is over, it's time to decide on the name. Let your taste be a part of the creation from the 19th of March. And try it yourself when it's on the menu. Created by you, for you. Bu haftalık programımızın sonuna geldik. Siz de dijital işlerinizi bizimle dijitalişler@webrazi.com adresinden paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.